Так. Ассаламу алейкум, махкой. Аса чимхалху от Краснодаря, так далее царяхляца от Мухарбек бош адвокат цани связи волшо штвистру элир. Цахал Мухарбек телефон даят тараху дичи хаюч яцо цанаители сняя связи аватская, в общем, цашун. Цундейла цачун кихум дюцердуй. Халху кир халх кир со халх дырк от снова российская приютя Шибер Карина Эл. От мана Витаев Гилани Шейхаевич Цердавр и до 2011 год я тига давелир что дицер каси 2011 год я новороссийский так давел хлир юга тюнгергер нахлихер тига был нохчиш кикерцевина тига даверзин ерцари новороссийский. Так как сюда газки зуда хлирши официально голодных оформить на елши брака елш. Так и Шибер хлир. Цоя на 2011 год я пришел качи, кошо качи, борюш толцунах. Я айканти дерксер. Пришел качи, кошо качи. Кант вок говор. Так хинца шибу талх и цернана даела и Шибера от нейн ворс от раскачу да дам приют и дадил эл и штумдер. Цундела и виш приют и дабал рол сова и канта из-за уже там усыновить на эл. Вот кент Мансур хала муха от Асламбек новороссийский Асламбек богшта на остукой из-за помощник представителя главы Чеченской Республики в Краснодарском крае на остукой помощник около представителей. И что с Асламбекин хитнери тяхавел. Так и кантама давилола хин цакойчо дела иштхредукцун сайт я койчо хилдиз элеркцунас дегерцадни и канта уже там усыновить вина элер Мансур элцейл чире дүйч тоша дати хазума дати халхитар долома дуй Михаил эл цетилан уже там усыновить вина бари модердич сундейла очень гергернах лох и да вел хельча да карвашца хельча очень гергернах лоха цунтядо лируй. Так, в Урус-Мартанский районе Ру-Эл Халир еще Цугайна 2011 год. Я от Бери Нанса Цунда Урус-Мартанский районе Ру-Эл Халир. Так, тядо лелер Урус-Мартанский район начальник отдела Алир в Куза руководитель пресс-службы МВД Алир. Так, или Харха Урус-Мартанский район Сега айн вати цунгергер нахца каринер йога паспорт на стол ключна алиехарха уже по республике цуналеска информация цаха элир так сокчук васерка цанни что дина хур дарите бойзер барите эл ю чуквасча германиер хамзат бош сатак связи велер шиена ина оста цунда войшвар эл витаю шейх бош так что вой шварцун гилани бош канта варк ши канта варцун эл цо иш связи веле хамза цо от аргуня цанам иш цаценош долчига цапити таш шолчига айн вари но цинда 84 год авеллир от гула аш болчер масита цея карцо иш цанце мэрбек эл цея карцо иш оснахан хади кардар и цин гергерна мича аш бу эл цо иш хабар дайтер Дайох цюнц связи дойла дистахил хум дича хит сохдинуш кадуке сяхан томар дуке шадик ишт цюн зени дой амел хилча цу и от аргоня дол хал дича ё от аргоня вайтиш гергалу лилаш жабраил бош савоктагу халхлер ма хилча цун вокчун оле хурдар эл жабраилик телефон тяхцунг элир وتو دوكسيخ إكن تو بيوش بالناخ سون بويش ما بو إكن وغان تيجا يتينوش دولتشي أثناء ويستخل شاكويل إمير بيك بوشو إتكربينا تينك يولتشي تليفون تيخ أنت شادي إيش подробно ديوش توقي وتيحت ليلنك شون خايت إيش تليفون تيخ в общем إيش связи бойларкوش تاق
يتميربيك تندا ويتا شيخ دعويش خينا يميربيك دعوير زوش كيشنش دعوش دعوش وغان خلق تاع يرت تيق تلاسون يو تاعهم نيستلاح تن يرت واشنا خلقي تشما خل وتاع يرت وغان خلقي تاق تسونا إشاتك دعميش ويالر ميوش كيشنش كام ميش دعوير دك دوشين ألا تيزت ميوش كارت عليش دك دا ديقر دوشين أل أوتس إقن تيرت وغان إشا دعوير زين مت كي كرابين يو ناخي خاتش يتن جرجر ناخ بولشي نعرت إخواتن تير انت جرجر شارع حلق والوقو تجن اشتي وغن إما يربيك تاقتو انت قمي عالدينا تيجا هلا قدو با الشي انت ات ويتا الشيخ شوش خلا ويتا الشيخ دعوي الله وسم شتور تقول دعتون شوش دعوي الله وقويتا الشيخ إجلاني وتو شيك أنت خلا هرجلاني دويتش أدين استقول دعنا ورسي سكابيل وشيك أنت تنا ورسي دعوغنا قيوب شيء ترى خش ما دوتش تا شيء كسوازع وتش كروش واسكش سوازع واسكش تاني كي بردوي تاق ووق سويج الشيخ ترى ويسان كنت خلا ترى ويسان قيوع خلا وش ماري عبوبا خوبش مش بليسكي جرجر ناخا يقيوع أي بيداس قص كنت قص بيرشي وش ماري عبو تاقيجين جرجر ناخا بوتير يو اشتقام يالدينا أتصير حلق ويل وقشتغا شاش غوشق كاتا أصبيرشن نيس هوديش نيس خير دو أل قام يالدين هم دير دو شاش غوصر دو أل خبر دو اتر دو شوق أل تاري أل إمير بك حوي أن تو سويق اشتي هم حق إلا تاق تخولينج دالا حق مدر ديش ويتاي وغير تعتق ويستقو ملا هم دالش اتسخل شا إشبير تخويقر حدا قلور داس بريوتير إشبير تارجر حدا كان شلتح تا إزوج هم خلاها وسنويت ودا شريت قزح شاش دو ميربكس شا بيرو ألا أصلا بيك شا بيربو ألا قيناخ شاش بيربو ألا وشين بيرش حدا ديش تيجا حالدو هنت أستي عشت بيوتش باخ بوشون أصنا هو ولا حاجة يو كده تاريخ تعتق اشتبيل قلوة قنا جرجر تقو ألا يو وتبريو تاح يسنيول يو تغير زوية يو تار وجه تناخ يدعوي الول يكانت يو غير زوية أستيح باخ بير بقدال مغلا اشتم دقشن تاقينت هرشال كمنتاريش دقل بقدك ديش تاك السلام عليكم ألو مصيرقا وعليكم السلام سلام حقيقة شن تاك مكشل مويوت تاك آدم بعد تاك ديريس خشن تاك سلطان وعليكم السلام برزايف سلطان ديكم داتسون عدنك داق أول سيء زرع داق أول سيء زرع ناخجو ريزة برون داق سون تقول صبعني حق سؤالات دوش أل ناخل خيتر دين قول شخل أحسون تيم بولي خصخيتي وش يتقويست خل ويدر سان كي برسوازي بيج سلطان سيخ ملعارو تاك اشتم دو تا أسنت هر هوقنا لات افيرين لق أولشن دقو تيمنا شوشن هوق دين وشكاو تانشينكرنا خل دقو مش دوشن بس جيم افيري وولش اشتبيت حجروشن سو دال مولا دال اتو بولش بس داي ريس خيل